je suis tétanisé. À l'autre bout du combiné, la nouvelle vient de tomber. Ma sœur n'a pas la même voix que d'habitude, et je sais avec certitude qu'il se passe quelque chose d'anormal. De l'autre côté du téléphone, elle tremble, et j'ai mal. J'ai envie de crier, d'hurler, de tout arrêter, revenir en arrière et tout recommencer. Mon Dieu, c'est une erreur, vous vous êtes trompé. Les larmes envahissent mon cœur, je suis effondré. Roulez vite, encore plus vite, avaler les kilomètres toujours plus vite, arriver chez moi avant qu'ils me prennent la fuite. La gorge serrée comme un démon, je t'ai cherché partout en arrivant chez ma mère. Je reposais près du canapé dans le salon, sur une table réfrigérée, mort pour de bon. Moi, je croyais que tu dormais, je me suis avancé pour t'embrasser, j'étais sûr que tu allais te réveiller. Puis j'ai compris, au contact de ta peau, que ta vie s'était enfuie. Alors, comme dans un mélo, je me suis écroulé en sanglots. Tu avais l'air heureux et serein. Ton visage était beau comme celui d'un bambin. Je me suis assis à côté de toi et je t'ai pris la main. Nous sommes restés tard ensemble dans la nuit. Je ne voulais plus quitter ce fauteuil de peur que seul tu t'ennuies. Je ne voulais plus te quitter, sachant que le lendemain, les hommes en noir allaient t'emmener, loin de ma vie, euthanasié. Puis, pour me réconforter, je me suis dit que tu allais retrouver papa, et qu'à vous deux, vous alliez vous marrer, dans ce monde que je ne connais pas, de l'autre côté de la vie, en ce lieu appelé paradis. Je me suis posé 1000 questions, sur Dieu, la foi, la religion. Pourquoi le Créateur appelle-t-il un à un les hommes de ma tribu? Pourquoi tant de malheur? Car vous nous fait au Seigneur pour payer ce lourd tribut. Cette fois, ça y est, tu es dans cette boîte capitonnée qu'on appelle un cercueil, là où finit l'existence et commence le deuil. Dans quelques secondes, ils vont rabattre le couvercle, mettre les scellés et t'emmener vers ce cercle inconnu, celui des disparus. Photographier ton visage avant que tu t'envoles vers les nuages. Se souvenir de nos fous rires de bambins, de garnement, il faut dire que t'avais un sacré tempérament. Tout le monde est venu te dire adieu, les amis, les cousins, le beau-frère, les neveux, des fleurs par dizaines, des plaques et des couronnes pour s'aider à notre peine. Il y a même la tante Léon. Nous marchons doucement derrière le fourgon, vers ta dernière demeure. Je ne me fais plus d'illusions, maintenant je sais que tous les hommes meurent. Tu étais mon ami, mon frangin, mon poteau, toi, tu es parti beaucoup trop tôt. Nous sommes devant ce trou béant, où tu vas reposer à jamais dans le néant. Des larmes coulent sur les joues de tes enfants. Les cordes descendent vers le fond, dans un bruit à l'unisson. Tu vois ta pierre se refermer sur tes derniers rayons de lumière. Prisonnier dans le noir, moi dans le silence, c'est à toi que je pense. Le chagrin devient souffrance. Bien sûr, il faut continuer à vivre, on n'a pas le choix. Mais la peine a effacé la joie, le temps a passé, la vie a changé, quelque chose s'est cassé. Quelquefois, quand la vie me pèse de trop, qu'elle a pris de tout son poids sur mes épaules et devient un fardeau, quand dans mon cœur il fait trop froid, je change d'itinéraire et je passe par cet endroit, un peu austère, qu'on appelle le cimetière. Te parler quelques minutes, quelques secondes, te dire si ma journée a été stérile ou féconde, laisser tomber quelques larmes sur ta tombe. Puis repartir vers le monde des vivants, même si c'est difficile, garder le cap et le sourire pour ne pas partir en vrille. Tout à l'heure, c'est bizarre. En me promenant dans la ville, au détour d'une rue, j'ai cru t'apercevoir. Puis j'ai compris que c'était le reflet de mon âme. J'ai compris qu'il fallait sécher mes larmes et que pour mon frère, il était l'heure d'écrire ce slam. Pour qu'il sache que de là-haut, moi, ici-bas, je ne l'oublie pas. Et qu'un jour ou l'autre, on se retrouve.